Distritu Lautém, totál votantes hamutuk 37.607. Enkuantu boletim de votus hamutuk 42.400, ne'ebé distribui ba subdistritu lima iha distritu Lautém. Tuir eleitór Luis dos Santos Maubanu, katak eleisaun prezidensiál períodu ida-ne'e la'o normál iha distritu Lautém, tanba hetan seguransa husi PNTL no povu ne'e iha konsiénsia no maturidade polítika hodi kumpre lei no orden ne'ebé estabelese husi Estadu. Ha'u akompaña, ha'u ho tuir ha'u-nia haree, ha'u haree katak eleisoens ne'e seguru. Eleisoens ne'e seguru tanba saida? Ema hotu-hotu iha komprensaun kona-ba polítika ho demokrasia. Tan ida-ne'e ha'u dehan katak partisipasaun komunidade ne'e kona-ba eleisoens prezidensiais ne'e la'o loos. I ha'u iha konfiansa katak tuir ha'u-nia observasaun, ha'u haree katak eleisoens sira-ne'e ne'e la'o tuir nia dalan, i la'o polítika ne'ebé ita hotu nia hakarak. Entretantu, Sérgio Belamonte, koordenadór STAE, afirma katak prosesu votasaun hahú husi tuku 7 dadeer to'o loraik la rejista distúrbius, maibé problemas ne'ebé sira hasoru maka kondisaun estrada ne'ebé la favoravel husi Laivai to'o suku Vairoke. Maski nune'e, ho esforsu tomak konsege hodi boletins de votus to'o ba iha fatin ne'e. Distritu Lautém jeralmente to'o agora ohin oras hanesan ne'e, ita seidauk iha informasaun ida dehan problema. Sentru votasaun hotu-hotu la'o tuir oráriu ne'ebé mak iha. Iha problema só hanesan horisehik transportasaun ne'e, kondisaun estrada mak ladún di'ak tanba udan horisehik ne'e tau, udan tun hela de'it, ne'ebé transportasaun momentu to'o iha Vairoke, i to'o iha Liarafa ne'e, ami kálkulu ne'e seidauk to'o kalan to'o iha ne'ebá, maibé na realidade iha Liarafa ne'e to'o 9:30 mak sira foin to'o iha sentru ne'ebé mak ita tau iha ne'ebá. Iha parte seguransa, Komandante PNTL Distritu Lautém, Olávio Cristóvão, garante estabilidade. Situasaun dezde horisehik, ohin dadeer, to'o agora situasaun sei la kontroladu, sei la iha problema. Polísia garante. Garante tanba ita-nia komunidade iha ne'e ne'e hotu-hotu iha konsiénsia katak oinsá Lospalos ne'e tenke iha estabilidade, tenke iha pás. Sei la akontese problema. Tuir observasaun TVTL, eleisaun prezidensiál la'o ho susesu iha Distritu Lautém, tanba hetan kontribuisaun husi komunidade hotu, inklui seguransa husi PNTL. Jacinto Fernandes hato'o reportajen.